Saya melihat di Indonesia, kadang-kadang orang hanya teroja dengan kepimpinan di Indonesia. Ya, saya akui Jokowi antara pemimpin yang hebat, yang melakukan perubahan-perubahan, dan hari ini Indonesia melonjak jauh ke hadapan berbanding dengan pencapaian dalam negara kita. Tetapi di sana harus kita ingat, kenapa boleh jadi begitu? Dia jadi begitu kerana rakyatnya benar-benar merdeka. Kerana kebangkitan rakyat. Rakyat bangkit menghukum pemimpin-pemimpin yang belot, yang khianat. Rakyat bangkit. Rakyat bangkit menolak kleptokrat dalam negara mereka. Rakyat bangkit menolak perompak-perompak dalam negara mereka. Akhirnya, dia melahirkan pemimpin-pemimpin yang takut kepada kedaulatan kuasa rakyat. Untuk topik yang menarik akan saya bahas pada kali ini adalah tentang ketika pejabat Malaysia bicara tentang kemajuan negara Indonesia. Saat ini saya lihat Indonesia begitu pesat sekali membangunkan ibu kota yang baru ya, yaitu ibu kota Nusantara. Indonesia bakal memindahkan ibu kotanya itu dari Jakarta ke Kalimantan, dan saat ini dalam proses pembinaan, dan dalam tempo yang sama juga Indonesia banyak kemajuan yang telah dikecapi ya. Apatah lagi saat ini di era pemerintahan Presiden Jokowi, baik dari kereta cepat ya, kereta cepat Jakarta-Bandung, lepas tu membuat stadion yang sangat besar ya, yaitu Jakarta International Stadium JIS, dan sirkuit Mandalika, serta banyak lagi yang saya tidak dapatkan sebut di sini kerana terlalu banyak pembangunan yang telah dikecapi oleh Indonesia. Dan dalam tempo itu ya, sejak Presiden Jokowi masih lagi memimpin negara Indonesia, di Malaysia ada beberapa kali sudah bertukar pemimpin ya. Ketika itu Presiden Jokowi masih lagi seorang pemimpin ya. Dalam dia mentadbir negaranya di Malaysia, sejak dari pertukaran Datuk Seri Najib Tun Razak diambil alih ya oleh Perdana Menteri, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan Tun Dr. Mahathir Mohamad ini adalah Perdana Menteri kali kedua untuk negara Malaysia. Seterusnya bertukar lagi, yaitu Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin Yassin ya. Dalam beberapa bulan ya dia memerintah, yaitu dari bulan Mac sampai Ogos 2021, 2020 ya, 1 Mac 2020 hingga Ogos 2021, dan diambil alih lagi oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ini bermula daripada 21 Ogos sehingga 23 November, dan akhirnya saat ini dipimpin ya oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dilantik menjadi Perdana Menteri pada 24 November hingga ini. Tidak tahu lagi selepas ini siapa, tetapi saat ini kepimpinan yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, saya tengok ada kemiripan seperti mana yang Presiden Jokowi bawa ya. Dan saya tengok Anwar Ibrahim ini sangat rapat dengan Indonesia, apatah lagi dengan pemimpinnya. Dan suatu ketika dulu Anwar Ibrahim ini sering berkunjung ke Indonesia. Mungkin di situ banyak pengalaman dan juga banyak perkara yang dia sharing dengan pemimpin-pemimpin yang ada di Indonesia. Dan saat ini Indonesia dan Malaysia saling bekerja sama ya, di bawah era kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. So, untuk kali ini kita tengok ya sama-sama. Mungkin kalian juga mau mendengar bagaimana pandangan para menteri ya ketika pejabat Malaysia ini berbicara tentang kemajuan Indonesia. Jadi di sini ada satu video yang mana dia punya tajuk ketika pejabat Malaysia bicara tentang kemajuan Indonesia. Jadi kalian boleh mendengar, dan di akhir video nanti saya akan beri pandangan saya tentang perkara ini ya. Jadi guys, kita dengar sama-sama
ucapan ketika pejabat Malaysia bicara tentang kemajuan Indonesia. Jadi, langsung kita saksikan klip video ini bersama-sama. Jom. Sekarang Malaysia telah mengambil alih tempat Indonesia. Ini Mat Sabu ya. Indonesia mengambil alih tempat Malaysia. Ketika saya bertemu dengan bekas menteri-menteri di Indonesia 2 hari yang lalu, saya beritahu mereka, kenapa kamu ambil alih tempat Malaysia? Dia kata, tempat apa Pak? Dulu kami negara yang paling terkenal lawan rasuah. Sekarang negara yang paling terkenal rasuah, terkenal lawan rasuah diambil oleh Indonesia. Kami mengambil alih tempat Indonesia. Dulu Indonesia negara yang paling rasuah, sekarang Malaysia ambil alih. Malaysia pula negara yang paling rasuah sekarang ini. Tahniah kepada Malaysia kerana ambil alih tempat Indonesia. Ini saat itu dia menjabat sebagai Menteri Pertahanan ya. Ini Mat Sabu, dikenali sebagai Mat Sabu. Dan beliau ini juga sering ke Indonesia juga ya. Dan di sini Mat Sabu dia menceritakan tentang dia punya pandangan nih. Jadi kita dengar pelan-pelan guys ya. Jom. Bekas menteri yang saya bercakap itu, lepas pilihan raya dia diberi senarai oleh partinya untuk jadi menteri. Oh, siapa ya? Jokowi menghantar nama-nama cadangan parti-parti politik kepada KPK. KPK. Bila Apa tugas KPK KPK? menapis, 2 bekas menteri itu tak layak jadi menteri. Kerana dia bertaraf merah, kad merah. Parti itu terpaksa kemuka nama lain. Bila KPK, Badan Pencegah Rasuahnya lulus, baru Jokowi angkat menjadi menteri. Wow. Di Malaysia, kalaulah barisan menteri yang ada ditapis oleh KPK, seko pun tak layak jadi menteri. Oh, lucu juga Mat Sabu nih. Bekas menteri itu bertanya, Tapi ada saya, benarnya juga guys. Badan Pencegah Rasuah Malaysia MACC di bawah siapa? Saya kata di bawah Perdana Menteri. Saya bertanya balas, di Indonesia KPK di bawah siapa? Dia kata KPK di Indonesia di bawah Tuhan. Wow. Serius nih? Artinya badan ini tidak takut kepada sesiapa. Hatta orang kesayangan Jokowi, yaitu Datuk Bandar, Wali Kota Jakarta, dipanggil oleh KPK untuk disiasat, yaitulah Ahok. Oh. Inilah Tegas ya. perkembangan negara jiran kita selepas reformasi. Bagaimana mereka membuat perubahan? Mereka lawan rasuah dan Indonesia sekarang meningkat maju. Saya kata kepada bekas menteri itu, bila kamu maju, kami yang susah. Nak dapat pembantu rumah pun payah sekarang. Kerana rakyat Indonesia telah mula ada pekerjaan dan mereka kurang datang ke sini. Kalau datang pun bekerja di rumah, sekurang-kurang kita kena bayar RM800. Tinggi gaji Saudara guys. yang dihormati sekalian, saya kata barangkali tak lama lagi, 10 tahun lagi kami pula akan menghantar pembantu rumah untuk bekerja di Indonesia. Ini sindiran pedas nih guys sebenarnya. Kita boleh ketawa, tapi inilah dia Malaysia, tanah airku. Malaysia terkenal dengan sifat pemerintah yang begitu tegas. Sama ada zaman Tengku Rahman, zaman Tun Hussein On, zaman Tun Razak. Badan Pencegah Rasuah digeruni, terutama di bawah
Datuk Harun Hashim, yang ditangkapnya menteri besar, menteri-menteri, didakwa di mahkamah dan didapati Wah, salah. itu baru ngam kan. Sekarang hadirin sekalian, Badan Pencegah Rasuah takut kepada polis. Polis takut kepada Badan Pencegah Rasuah. Kadangkala Badan Pencegah Rasuah disiasat oleh polis. Kadangkala polis disiasat oleh Badan Pencegah Rasuah. Kedua-dua badan ini tidak berani menyiasat Najib. Betul ke tidak? Ini zaman Najib ya guys. Polis takut kepada Badan Pencegah Rasuah, Badan Pencegah Rasuah takut kepada polis, kedua-dua badan takut kepada Najib. Najib pula takut kepada siapa? Najib hanya takut kepada Rosmah. Rosmah itu isteri pada mantan Perdana Menteri yang dulu, Najib guys. Bapak Menteri ini berkata dia datang tahun lepas ke Malaysia dan makan malam di Seri Perdana bersama Perdana Menteri Malaysia. Isteri Perdana Menteri duduk di sebelah. Isteri Perdana Menteri Malaysia bawa 5 handphone. Wow. 5 telefon genggam di hadapan dia. Sekejap cakap telefon, sedang makan ni majlis meraihkan tetamu. Sekejap lagi angkat telefon ini. Sekejap lagi angkat telefon ini. Macam bursa saham. Bapak Menteri itu kata barangkali Rosmah ini sedang meluluskan projek-projek kepada orang yang memohon. Setiap kali Rosmah menjawab telefon, angguk kepada Najib, Najib terus mengangguknya. Tanya, bila Rosmah lulus, luluslah Najib. Saudara yang dihormati sekalian, masalah yang kita hadapi, Malaysia sekarang dipermainkan. Di Australia, di Indonesia, di Singapura, di England, sidang mencegah rasuah antara bangsa berlangsung di London. Najib pergi 2 hari selepas itu. Bila kita mempunyai Perdana Menteri yang takut, semua orang pegang dia, pegang bol, maka dia tidak berani buat sesuatu. Kita mempunyai Perdana Menteri yang berada dalam keadaan blackmail, ransom. Perdana Menteri yang jadi hostage, ditawan oleh dunia. Kerana skandal rasuahnya terkenal seantara dunia. Bukan kata dia takut kepada Perdana Menteri British, bukan takut kepada Perdana Menteri Australia, bukan malu kepada Perdana Menteri Australia, bahkan dia takut kepada Ketua Menteri Sarawak. Betul ke tidak? Bagi saya, hadirin sekalian, saya ulang lagi perkara ini. Apabila hampir 50 orang tak dapat masuk ke Sarawak, terutama sekali bila saya tak boleh masuk, tak apa. Siapalah aku? Bagai melukut di tepi gantang, dibuang tidak berkurang, ditambah tidak penuh. Tetapi apabila Speaker Dewan Undangan Negeri Selangor tak boleh masuk ke Sarawak, bagi saya Perdana Menteri wajib interfere waktu itu. Wajib dia memberi teguran kepada Ketua Menteri Sarawak. Lebih dahsyat lagi, Ketua Menteri besar Azmin Ali tak dapat masuk. Ini perkara yang paling pelik dalam dunia. Nasib baik tak ada immigration untuk masuk Selangor. Kalau tidak, rakyat Sarawak tak boleh masuk Selangor. Itulah ketika pejabat Malaysia bicara tentang kemajuan Indonesia. Jadi ini video 9 bulan yang lalu ya. Dan saat itu mungkin ucapan beliau ini ketika belum lagi pertukaran saat inilah macam sekarang ini dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim.
tetapi apa yang ceritanya sebelum itu itulah yang dikongsikan ya, di-sharing oleh salah seorang menteri dari Malaysia ya. Jadi kalau dikatakan di sini, dulu Indonesia negara yang paling korupsi, sekarang Malaysia itu saat dulu ya. Tapi sekarang ini dia berbeda karena dipimpin oleh seorang sosok yang mungkin kalian juga kenal ya. Seorang yang bekas dipenjarakan bertahun-tahun dalam penjara, dan akhirnya sekarang beliau menjadi seorang pemimpin kepada kami, yaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi kalau ditengok ya, sepanjang pertukaran kepala negara kami ataupun Perdana Menteri dari Najib, lepas tu pergi ke Dr. Mahathir, kepada Muhyiddin Yassin, lepas tu kepada Ismail Sabri, dan akhirnya Anwar Ibrahim. 5 sudah pertukaran. Namun Presiden Jokowi masih maintain dengan dia punya kepimpinan di Indonesia, dan dia terus fokus kepada kemajuan yang dia lakukan di Indonesia ya. Jadi kalau di sini sebelum ini berkecamuk ataupun dengan dia punya konflik politik yang tidak sudah-sudah ya, sentiasa ada konflik politik itu, sehingga beberapa kali bertukar Perdana Menteri. Jadi perkara ini harus sepertinya perlu dicontohi negara Indonesia. Bagi saya begitu ya, karena Indonesia dia maintain kekal, tetapi dia fokus terhadap kemajuan, pembangunan, infrastruktur, dan juga nampak hasilnya sekarang ya. Kalian lebih tahu di Indonesia bagaimana Presiden Jokowi membangunkan negara Indonesia, memajukan negara Indonesia. Saya dari luar negara pun memerhati dan melihat perkembangan dan juga kemajuan Indonesia ya. Banyak kemajuan yang telah dikecapi bertaraf mega ya, seperti kereta cepat laju tu kan, Jakarta Bandung, itu satu pencapaian yang sangat luar biasa. Lepas tu membangunkan stadion JIS yang terbesar tu, sirkuit Mandalika, lepas tu jalannya, dan banyak lagi lah. Jadi kalau saya tengok di Indonesia ni, dia punya pemimpin ya, seperti khususnya Presiden Jokowi, dia fokus untuk pembangunan negaranya. Soal politik, dia tidak terlalu berpolitik, tetapi dia fokus kepada kerja dan juga amanah yang dipertanggungjawabkan pada dirinya. Kalau apa yang dikatakan oleh pejabat Malaysia ni, kalian sudah dengar ya, itu kata pejabat Malaysia yang bicara tentang kemajuan Indonesia. Mereka pun melihat ya kemajuan Indonesia bagaimana. Nah, apapun mana yang baik tu harus dicontohi, mana yang tidak baik tu perlu ketepikan ya. Apapun kesimpulannya di sini, Indonesia telah menunjukkan kepada dunia bahwa Indonesia bisa untuk melakukan yang terbaik untuk negaranya ya, dan dia fokus untuk proses pembangunan yang saat ini sedang berjalan ya, proses hilirisasi begitu ya, dan banyak lagi kemajuan-kemajuan Indonesia yang harus dicontohi. Jadi saat ini moga-moga dengan kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim saat ini dapat juga dia mencontohi seperti mana Indonesia lakukan, dan dia sendiri ada mengungkapkan bahawa dia akan melakukan seperti mana Indonesia lakukan proses hilirisasi. Perkara ini memang ada dia nyatakan ya. Jadi mana yang baik harus dicontohi. So guys, apapun inilah kata pejabat Malaysia bicara tentang kemajuan Indonesia. Jadi kita dua negara ni semoga saling bersatu ya, bekerja sama dalam apa juga aspek tentang pembangunan negara kita. Rakyat saling menghormati antara satu sama lain, kita kukuhkan perpaduan kita. Jadi nampak di sini apa yang dilakukan oleh Indonesia diperhati oleh Malaysia ya, tentang kemajuan yang berlaku di Indonesia. So, bagaimana pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Nanti kalian komen di bawah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.